Well, tonight, kakabsat, dito i-share ko kada kayo nga message kat nakapimpintas nga devotion. Basic isuna nga very powerful. Oo, dakkel nga mangtulong iti pamati tayo. Oo, kakabsat. So, I'm going to start a series of lesson on how our Heavenly Father sustains us. How our Heavenly Father sustains us. Kasano iti panang sustenar. Panang sustento iti apo kadatayo. Let me begin with 1 John chapter 3 verse number 1. I'd like to read 1 John chapter 3 verse number 1. The Bible says, "Behold," let's read all together. "Behold, what manner of love the Father hath bestowed upon us." Kunana kat anyan, kunana. Nga klase ti ayat, iti inpaay, iti ama kadatayo. Nga ana, that we should be called the sons of God. Nagbalin tayo nga anak iti Diyos. Amen? Therefore the world knoweth us not because it knew Him not. So, ipagpakita na dito yung kakabsat that God loved us and desired to make us His children. Inayat na tayo iti apo ket titarigagay na pagbalinan na tayo nga anak na. Well, as you all know, nga datayo kakabsat na isina iti Diyos gapo iti basol. Napugsat ti relasyon tayo kenkuana. Kat agturong tayo iti panakadusa. But God loved us and desired nga maisubli tayo kenkuana kat agbalin tayo nga anak na. Iso nga kunana kat deti apostol kunana kat anyan nga klase ti ayat ti ama nga impaay na kada tayo tapno pagbalinan na tayo nga anak na. Now, how did we become sons of God? Kasano tayo nga inyanak manen ni Apo Diyos? How did we become sons of God? Well, in John chapter 14 verse 6, the Bible says, anak ko na di John 14, Jesus saith to him, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father. Awan ti uray siya sun nga umay iti Ama, no di magnakanyak but by me. So, by giving His only begotten Son, Jesus Christ, na tayo dekriyo, nagsakripisyo in daton na di biyag na, kuna na di Biblia nga, sacrifice, sweet smell, kuna na idaton ni Kristo nga sakripisyo, babaan ken kuana, kat maisilpo tayo ti Diyos, kat agbalin tayo nga anak na. So di kuna na di John 3:16, whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Iso nga na iti daytoy nga kanito, awan man iti adu nga banag pay nga addaken ka, ngem no adda ka ken Kristo, kat anak na ka iti Diyos. And that's more than anything else. When? So, anyone who is not yet in Christ, siya sinuman nga awan pay ken ni Kristo, if you are not yet in Christ, you are a child of the devil. Nakamamak deta kakabsat ng isot agpaiso. Nasakit nga ibaga aya. Anyone who is not yet in Christ, kunam no awang kapay kang Kristo ita, anak na kapelang ni Satanas. Ket mabalingahan na maaklon jay tao, ngam isot kinaagpaiso. Di kaming kakabsat? Takula na ta John 8:44. Apay pastor, adakad anak ni Satanas. Okay, kitantay ti John chapter 8, verse number 44. Kunana, ye are of your father the devil, and the lusts of your father ye will do. He was a murderer from the beginning, and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaketh a lie, he speaketh of his own, for he is a liar, and the father of it. So, dualaeng ti pakaibilangan iti tao, dito'y lubong. Maibilang isuna nga anak ti Diyos, wenno maibilang nga anak ni Satanas.
No awan pay ni Kristo ti biyag mo no hangka pay na isalakan ay ket maibilang ka nga anak ni Satanas. Ngem no namati kan ken Kristo ket inawat mo nga kas manubot ken mangisalakan mo. Kunana di Biblia di John 1:12 na ibilang kan nga anak iti Dios. So, itatta kakabsat detoy. God's love for us did not end on the cross. Oo. Di ayat ti Apo sa nga nagpatingga ijay krus. Idi nga ni Kristo ket natay sadyay. He saved us and now He sustains us. Isu nga ti question nga inaksongbatan itattangarabi how God sustains us. Oo, kasanot pa ng sustain kasi okay. Eket kasla kumadeti universe pinarswa ti Dios. No awan iti powerful sustaining hand na kakabsat, it will not continue to exist like what it is today. Ngam deti universe nga ayan tayo, especially deti planeta nga paggargarawan tayo, is what it is today is because of the sustaining hand of the sovereign God. Iso nga, tikayat ko nga makita yu itangarabi kakabsat, kasanot pa ng sustenar ti Apo kada tayo nga anak na. Yeah. So, how does our Heavenly Father sustain us? So, ti lesson 1 tayo, okay? If you are taking notes, lesson 1, how does our Heavenly Father sustain? Is this, He provides for us. Oo, paiso deta, He provides for us. Data kakabsat, iti way nga mang sustain, iti Ama, kada tayo nga anak na. Kas panangururay tayo, ti panangalan na kada tayo. He sustains us by providing for us. Nakapimpintas kakabsat, deti kunana iti Psalms 107 verse 9. Tingnan nyo Psalms 107 verse 9, kunana, for He satisfieth the longing soul. Kita nyo? If you are longing right now, no longing ko na, at da iti banag nga awan ken ka, nga masapul mo iti Apo. Longing soul. Anat aramidan iti Ama, He satisfieth, penken na. Dito iti kunana ta Biblia nga, the Lord is my shepherd, I shall not want. Gaputa ti Apo ti pastor tayo, awan to ti pagkurangan tayo. At akunana ti Psalms 107:9, for He satisfieth the longing soul, and filleth the hungry soul with what? Goodness. Oh, anak ano kakabsat, ti ipunpang puno na kada tayo. Ana iti ikarga ti Apo kada tayo. Goodness. You see that? So hana maitid ti lubong daytan. Hana maitid ni Satanas deta. Ti Apo lang ti makaitid kada tayo. James chapter 1 verse 17. Kita nyo kakabsat, every good gift. May isa dito yung i-quote ko nga verse, no adda digitay mangawis kanyak nga ag thanksgiving prayer. Kasla kuma agpadedikar ti balay, agpadedikar ti ilugan, padedikar ti business. Dito yung ti verse nga basbasaet. Kuna ti Biblia, every good gift and every perfect gift is from above. So no anyaman iti blessing nga naimbag nga dakeng ka ita, naggapo iti ngato. It came from above. Sen no jay. And cometh down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. So, mabaling nga bunga tinagbanugak ko na, ngam naggapo iti Ama, naggapo iti Diyos, di kita nga naimbag nga banbanag kakabsat, every good and every perfect gift is from above. Naggapo from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. Oh, isong agyaman tayo ti Apo, itakot ko na tayo, Father, thank you for all the good things that I am enjoying right now. Oh, hantay liplipatan deta kakabsat nga pagyamanan ti Apo. Pause for a while, kat kunam, Ama, thank you kadigitoy nga naimbag nga banbanag nga enjoy ita. Naggapu da aming keng ka, it came from you. Deta kakabsat. Okay?
Matthew 7:11, kanat ko na ni Apo Jesus. Oh, if ye then being evil, no kano DJ ama, uray pa'y dakas ko na, amuna iti mangted tinaimbag nga sagot ka digiti anak na kita. Uray dakas kanta ama, kat adamot puso na, nga mangted tinaimbag nga sagot ka digiti anak na. Dakas nga ama DJ how much more kunana, shall your Father which is in heaven give good things to them that ask Him. Agasam. Oh, how much more kano ti ama tayo nga dadje langit, ited na dagiti na imbag nga banbanag, kadakwada nga agdawat. Sino digiti kadakwada? Datayo nga anak na. We, His children, we who are washed by the blood of Jesus Christ, we are saved. We have been restored in our relationship with God. Datayo nga anak ti Diyos, imawat kini Kristo, no kano agdawat tayo, saan nga ipaidam, dagiti na imbag nga banbanag. Kat dito pa iti nakamay-mayat, Psalms 23:5. Psalms chapter 23 verse 5. Oh, anak ko na jay. Oh, di verse 6, ikabil mo di verse 6. Surely, anak ko na, goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Agasam deta. Oh. Kang kayo kakabsat ti may isang abanag ha. Deti Psalms 23, ito yung tinatawag na the shepherd psalm. The shepherd psalm. Salmo maipanggap ka DJ pastor, and that shepherd is our God. Oo. Kunana di verse 1, the Lord is my shepherd. Kunana, isut pastor ko. Kakabsat, ti karnero, sumurot ijay shepherd. The sheep will follow the shepherd. Oo, actually, nakakita ka digite, may ipopost kakabsat, una gayam DJ shepherd. Sursurutan isuna DJ sheep. Adamat digite para abog. But the shepherd leads the way, and the sheep follows the lead. Oo. Kat kunana, the Lord is my shepherd, I shall not want. Apay. Kasi nusurutem, verse 1, nusurutem iti apo, anat mapasamak di verse 6, ti kinaimbag kan kinamanang nga asi ti apo, sumursurot damat nga umipipos king ka, agasam di jay. So, if I follow the Lord as my shepherd, what happens? Goodness and mercy are behind me. Isungahan tayo kamkamatan kakabsat, iti blessing. Umipipos da nga kumamkamat kada tayo, kas in tayo po. Isunga kakabsat, iti dayto nga lubong, uray adut kaguluhan, uray adu dagiti pagpulkugan ti tattao, uray adu dagiti pagdanagan ti masangwanan nga aldaw. Ti apo ti kitkitaan tayo, ta isut ama tayo, kat sumurot tayo lataging kuana, biruken tayo isuna, pagdaydayawan tayo isuna, dinggan tayo ititimag na. Apay, because ti promise na, goodness and mercy will follow me all the days of my life. Kasa nyo di jay, iti amin al-aldaw ko kunana. Di kita nga bersikulo kakabsat, kala simple ti pa nagkungkuna tayo, ngam di kita kat dakkel nga igam ti pamati tayo, di kita nga bersikulo. Iso nga kakabsat, ipapuso tayo, imula tayo inti panunot tayo, tauray tayo kunakmanan, nalawlaw tayo ti ado nga kaguluhan, pagpulkukan, kandagiti banbanag nga pagdanagan ti masakbayan nga aldaw. Datayo nga anak ti apo, ti ama tayo't kitkitan tayo. We are looking up to our God. He is our heavenly Father. Ano ti kunana di verse itay, He satisfieth the longing soul and filleth the hungry soul with goodness. So, as we sheep follow our shepherd, what happens? Goodness and mercy will follow us. So, itatagakabsat, as I go on with the message, let me share with you seven provisions from our Heavenly Father. Pito kakabsat nga i-provide iti ama kada tayo.
Oo, nagpintasen kakabsat. Awan gayam iti dumteng nga pasamak ti biyag mo, nga awan iti maitutop nga parabor, nga ited ti Apo kengka. 7 provisions from our Heavenly Father. Are you excited? Ready kayo mo lang kakabsat? Thumbs up kay man, yan ta Zoom. Oh, dakayan ta Facebook Live. Amen. Type amen if you are ready. We have 109 right now on the Facebook Live. Praise God for that number. Type amen if you are ready. No hangge amen, hangko ituloy dito yung message ko. Amen kakabsat? Okay. Yan, very good. Sige. So go ahead. Now, 7 provisions from our Heavenly Father. Number 1 kakabsat, wisdom. That number 1. Wisdom. Okay? Anat kahit nga sa ti wisdom kakabsat. Wisdom is the ability to make sound judgment and decision based on quality information. Mabaling nga ikamakam yung nga i-type Benjamin. Oo. Opo, deto yan. Nagsasarunod amen ng kakabsat na eh. Praise the Lord. Oo. Pati ni Ma'am ninita ako, bagat agbuy-buya pa eh. Praise God. You see? Praise the Lord. So, wisdom. What is wisdom? It is the ability to make sound judgment and decision based on quality informations. Oo. Deta kakabsat ti masapol tayo. Wisdom. The abilidad, skill, so that we can make sound judgment. The pangedeng tayo. Wano desisyon tayo. Kat apagiso. Oo, hangag paltos. Sound judgment based on quality information. Oo. Iso nga, idi, kuna ti Apo kini Solomon, when he was going to start to reign, kat nagparang ti Diyos kini Solomon, kat kuna na, dawatem ti kayat mo nga dawaten kanyak, kuna na, umado ti viewers tayo, praise God. Dawatem ti kayat mo nga dawaten kanyak, kuna na, kat, anat dinawat ni Solomon, kat nakita na kakabsat no kasunod kadakkel ti pagaryan, kaadot tao, kan karikot dagiti ado nga solbaran na nga problema. Anat dinawat na, kunana, God, kunana, give me wisdom and understanding heart. For who can lead this so great people? Itad mo kanyak ti wisdom, kan man nakaawat nga puso, tapno kabailak nga iturayan kan idalanan, wano idalan digitoy naruway nga tattao. Kat kakabsat, datayo, we need this ability to make sound judgment and decision based on quality information. Kat anak ko na James chapter 1 verse 5. The Bible says in James 1:5, if any of you lack wisdom, no agkurang ka, iti sirib, anat aramidem, let him ask of God, that giveth to all men liberally, and upbraideth not. Amoy that upbraideth not. Saan na ka nga pabainan? And it shall be given him. Nakita yung kakabsat. Da kayo padak nga ama, masapol tayo ti wisdom, nga mangpatanor ka, dagiti anak tayo, dawatan tayo ti Apo. Dagiti inna, masapol yut wisdom, nga kabadangan, iti ama, nga mangpatanor, dagiti anak, mangimanehar ti pagtaengan, dawatem ti Apo. Every morning, Lord, give me wisdom. Na kayong estudyante, agbasbasa, Lord, give me wisdom. Deta kakabsat ti umuna nga i-provide iti Apo, iti Ama kada tayo, wisdom. Number 2, may ikadwa nga i-provide iti Ama, kakabsat, not only wisdom, but supply for physical need. Praise God. Sino kada kayo ti adda, kasapulan na nga na impisikalan, pang physical, kasapulan. Anyone? Physical need. Yes, I see your hand.
Ngem ti Apo ammo na digita nga needs yu kakabsat. Supply for physical need. Anak ko na di Philippians 4:19. O, dinggan nyo. But my God, kuna ni Apostol Pablo, ti Diyos ko, kuna na, shall supply all your need. Data nga need, kakabsat kat physical need, ti scope na data. Pagkasapulan, nga mai-relate, kadigiti na physikalan tayo. Like what? Food, shelter, clothing, allowances nga agbasa, digiti anak, kanda dumapay, nga necessities for our existence and survival. Physical need. According to His riches in glory. Agasam deta kakabsat. Handa maibos deta. Handa maibos according to His riches in glory. By Christ Jesus. Gapo ken Kristo Jesus. Anat aramiden ti Ama. He will supply the needs of our physical well-being. Matthew chapter 6, 31 to 32. Isong kasapulang kay ita, nga isot gapo na nga mapulpulkukan ka, maparparikutan ka, maproblemaaan ka, kat permi nga agagawa ka, akat hamo ilaklaksid ti Apo, kadigiti amin nga turong mo, kada agubra ka, masapol nga birukem ti Apo. Why? Jesus said, therefore take no thought, saying, what shall we eat? What shall we drink? Wherewithal shall we be clothed? Physical needs amin di kita. Verse 32, for after all these things to the Gentile seek, agagawa dagiti hentil, kadigito yung abambanag kunana. For your heavenly Father knoweth that ye have need of all these things. Ti Ama tayo amuna, nga masapol tayo di gito eh. Masapol tayo ti pamigat, pangaldaw, pangrabi. Our Heavenly Father knows. Verse 33. Anati dapat nga priority tayo. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things. Ano dagiti all these things? Dagitay physical needs tayo. Shall be what? Added unto you. What a blessing. So nga, nagkararag ko nurabi, ikunam Apo, agyamanak dete message ni pastor. Usto Apo, isut pagdandanagak ita, isut problemak ita, pagparparikutak, kasanunto ti kanek, pangalakto, ti inumek, ti pagananay mi, ti allowance ti anak ko, ti pagbayad ti bills, dagiti kasapulan mi nga pamilya, kakabsat, umasidag ka iti Diyos, because our Heavenly Father knows your need, and He is more than willing to supply for our physical need. Isong damamuyo itatagakabsat, you have a brother, a brother or sister, a relative or a friend, nga iso, ti parikot na itakakabsat, kunam king kwa na gayem, ang kauni agpulpul ko, ti Diyos amo na takasapulam, agtrabaho ka, ngam agtalag ka iti Apo, i-priority kit diti Apo, ag-devotion ka ti bigat, di kita igimong takapilya, padasam ti agaten tapno pumigsa tapamatim, tapno iti kasta, kat makapagtrabaho ka nga datal na tapusom, haan nga puro pa nagparparikot ti adda tapampanunot mo. Amen, kakabsat? Kat ni, madaydayo ti Apo, agyamanak, dagiti wagas na nga provide dagiti needs mi ita. Kitan nyo? At dadapay, dagiti, papastor, hantay ka pamatyan, sa totoo lang amuyo, at dada papastor, at dada churches, nahantay ka pamatyan, ngam nagtudadirabi iti blessing kakabsat. Kita, ti wagas ti Apo nga provide ti needs. Katag parparikot kag pulpul ko kagat, at dawagas iti Apo. Kakabsat, sakbay pa nga rimswa, dito iti dinggam, sakbay pa nga rumswa, dagita nga pagkasapulam, napanunot ti Apo idin in advance, no kasano nga mamit, dagita nga needs kakabsat. Masapul lang agkararag ka, although amuna, kasi isut way iti Apo, nga di pambati tayo, may exercise tayo. Mabalindalat nga ito, doon di mo daw dawatan. And there are many blessings, nga hantay dinawat, ngam inted iti Apo. But oftentimes, concerning our need, kaya ti Apo nga i-exercise tayo ti pamati tayo kayong kuwana. Deta kakabsat. Iso nga,
Tis may kadwa nga i-provide iti ama tayo, supply for physical need. Amen? Iso nga ita, abang dingding ka, idumog mo, kat kunam apo, klamarek dito yung versikulo nga in-preach ni Pastor. Number 3, kakapsat, maikatlo, what our Father provides. Number 3, resources for service. Resources for service. Kita nyo kakapsat, uray pa'y dagiti kasapulan tayo nga resources, tapno ma-accomplish tayo, ti ministry, itid ti apo kakapsat. That's true. Dito 2 Corinthians 9:8, maipanggap ti cheerful giving. Basaag kada kayo. Kuna na jay, and God is able, kaya ti apo, to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, tapnon iti amin a banag, ket mariknam ti sufficiency umakaumanay, anak ko na, may abound to every good work. Dito good work nga ibagbaganad to'y, nga aramiden tayo, iso daytoy ti panagserbi tayo ti apo. Daytoy ti panangaramid tayo iti ministry. In that case, ministry to the saints kunana, kaya't nangasawan, at dadangamin dagitay kakabsat ti apo ngagkasapulan. When? Kat digito'y churches, kat nag-take part da kakabsat nang da nagtitinulong da, nga mangted para kadigijay brethren nga agkasapulan. Kat kuna ni Apostol Pablo kadakwada, ti apo kitaan nanto nga hangkayo nga agkurang, tapnon iti panaglaplapusanan ti parabor kada kayo, maaramid yu dagiti amin nga naimbag nga aramid. So datay nga Kristiyano, saan laeng nga da parabor ti apo, nga mang supply ti physical need tayo, ited pa'y ti apo ti parabor, tapno ma-accomplish tayo, dagiti panggep tayo nga panagserbiking kuana. Kasla kumadeta, nag-commitment ka para dete first fruit. Nag-commitment ka kat kunam apo na tignay ti pusok, nga makitake part dete building project ti Claveria. Makitake part dete project kan endeavor iti church. So nag-commitment ka. Kakabsat, ti apo ti babaan ti parabor na, i-provide na deta nga resources. Tapno, maipaay mo deta. Resources for service. Kunana di mesa nga missionary, God's work done in God's way will not lack God's supply. Ti apo sa nabaybayan ti trabaho na. I-provide na. Ti kasapulan tapno ti trabaho na kakabsat. Ket agduras. Adu nga kararwa iti maisalakan. Adu nga tattao iti marits ti ebanghelyo. Ket agpatpatuloy iti ministry. So nga datayo nga members iti Hosanna Bible Baptist Church. Anyan nga pribilehyo. Tano kasanot kadakkel dagiti endeavors ken projects tayo. Ket no kasanumot ti pinangtouch ti apo ti puso tayo nga makipaset. Ti apo mo't lang talyawan tayo. Because based on 2 Corinthians 9:8, He will provide the resources that we need for our service. Deta ti i-provide iti ama. Isu nga kakabsat, nakamaymayat ti agserbi ti apo. Praise God for that. May kapat. Number 4 nga i-supply ti ama. Provide. Ano i-provide na? Restful sleep. What a blessing. Restful sleep. Naimas man la turturog yung kakabsat. Itayag yung man imay no naimas man la turturog yung. Very good. Sino kada kayo ti hanaunay makaturturog? Itayag lat ima na. Dawatem iti apo. Kunam ama. Kunam ijay sa om. Basaan tayo dito Psalms 127 pelang. Guray ka. Psalms 127 verse 2. It is vain for you to rise up early. Amoy, data rise up early, can sit up late, panagagawa. Di kaya't nangasawon, deta kakabsat. Permit panagagawam to eat the bread of sorrows. At siyempre, idanag mo ti biyag mo, hangka di kakabsat. Idanag tayo ti sumarunong nga aldaw.
idanag tayo ti umay nga lawas, umay nga tawon, dagiti emergency needs tayo. Siyempre, idanag tayo. Ngamanak ko na, bambanog ti agriing nga nasapa, ken kastamet iti agtugaw, kunana, nga agpuypuyat to eat the bread of sorrows. Kanam kano ti ladladingit. Api nga minakanam di ladingit. Kakabsat, taapay, for so he giveth his beloved. Kita nyo, he giveth, kunana, mangted, i-provide na kano. Iso ngayon to nurabi ko nam apo, dagito iti rason nga jak makaturturog ngamin. Siyempre, pampanunutek, idandanag ko, ti pamilya, dagiti kasapulan mi, kat apo, nakapimpintas ti mensahe ni pastor, nga kunana kita, bambanog ti agriing nga masapa, bambanog iti agpuypuyat, nga kanan na ti ladladingit, for so, ikabil mo man pa, Psalms 127, for so he giveth his beloved sleep. Kitaan nyo kakabsat. So nga, alagat, siyempre, let us be careful and cautious. Ilaktay tayo, balay tayo. Tapnon ti kastagat, sure, kat no maturog tayong kuna tayo, apo. Itaklin ko king ka, dagiti, parikot ko, casting all your cares upon Him. Ibagakan ka, apo, dagiti dawat ko, make your request known unto Him, kuna na di Philippians 4:6. Tapnon ti tal na ti Diyos, isu ti agarian tapusom. Kat mabalim mo nga iturog nga ida, nga di panunot mo kakabsat, mapagtalnam. Adda nga min deti ko natin nga insomnia, physical problem, agtumarka tapnon di kastagat makaturog ka. Siyempre, ag-exercise ka basit tapno di ba game, mayat nga makaturog gam amuyo, iti restful sleep is a blessing from God. Kadagyaman nak iti apo kakabsat by His grace na imas turog mi nga pamilya. Makaturog kami. Uray, madama kami pala nga recover iti sakit kakabsat. Ado dagiti bakbaklay nga responsibilidad. Ngam no once nga naikararag kon, naibagakon ti apo, naitakling ko kingkwanan. Mabalingkot agiddan, nga tay panunot ko kakabsat, carefree. Gaputa na i-commit kon iti apo, kat kunak, makaamu ka ti sumaruno nga bigat apo. Sikantuman ng timang tulong kanya. Makaturugat. Why? Because isut ko na ti Bible, He giveth His beloved sleep. He will provide restful sleep. Labayan nyo, at dadanag ko na dito, siyak pastor ko na na makaturturog. Bayan nyo ti ikararag kayo ita, and praying ikan na kay ti apo, iti restful sleep tonight. Amen? Okay? Number 5, may kalima kakabsat, nga i-provide iti ama kada tayo, our Heavenly Father, direction. The Heavenly Father provides direction. Wow! Proverbs 3:5 and 6, trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. Saan laeng nga tibagi tayo at kasarsarita tayo ngaming kakabsat, ti apo ti dapat nga kasarita tayo. Lean not unto your own understanding. In all thy ways, amin nga addang mo, acknowledge Him. And He shall what? Direct. Nakapimpintas deta. Anat i-direct na, dagiti addang mo. Dije mo na nga dinawat ta itay kat wisdom to make decision. Ngam dito ita, direct thy paths. Anat difference na jay wisdom kanto'y direction. Jay wisdom, tulungan na ka ti apo nga agpanunot. Jay direction, ti apo urnusan at dalan mo. Hamukaya deta kakabsat, ti apo lat makaaramid. God can open doors that are closed. God can close doors that are open. Yeah, awan imposible keng kuha na kakabsat abay kiti. He created everything. The steps of a good man are ordered by the Lord. So, jay wisdom, tulungan na ka ti apo ng agdesisyon. Dito yung direction, ti apot mangiturong ti danam. At ako na, He will direct thy paths. O, kita nyo? Kasla train deta kakabsat. Agtartaray lata jay train, ngam ijay yan ta opisina, isudat mang control, digito riles. There are some officials in the office nga isudat mang iturong. Wisdom, God helps you think and decide. That's good.
Direction, God arranges your path. Deta kakabsat ti itod ti Ama. Direction. So, they train itata, basta agtalinaad ijay riles ta. Anat mapasama kang kakabsat. No di opisina kat ipaturong dati right, kat surusurutan lata jay train, day jay riles kakabsat. Kastamot ka data yung anak ti Apo. Adot kaguluhan di ti lubong, adot hantayo ammo, nga magyaman tayo, taag-desisyon tayo nga napnuan pamati, believing nga ti Apo, urnusan na, kakabsat, dagiti daldalan tayo. Isut mangiturong, so nga i-commit mo, commit thy works unto the Lord. No, adda planom, i-commit mo ti Apo, taawang kas ti Apo kakabsat nga makibiyang, ken makibaet ka dagita nga plano, ket isut mangurnos dagiti dalan tayo. Agasem deta kakabsat isu nga nagmayat ti agbaling nga anak ti Apo, di ngamen. Awan sa pulang, no anak na ka ti Apo, He will provide direction for you. One, nagpintas jay testimonyo ni Sister Jane, malagip ko lang kakabsat. When, tana-quarantine, eket ko na kasano deto itan, kasano nga makover me, kasano nga makarecover kami, kadigiti losses di opisina, among kakabsat nakaskas daw ti Apo. Isuntot mangi testimonyo may mayat. Eket first day of work pe lang, amazing ti Apo. No kasano nga tatkaado, ti losses di opisina da, na-recover da, just in one day kakabsat. Agasam deta, wagas amin ti Apo di kita, nakaskas daaw. Isu nga no anak nakati Apo, awang pagdanagam ti masangwanam. Uray anat agda mga sangsangum ita, basta agtalag kaging kwa na, surutum latta ti pagayatan ti Apo, pagserbiam latta isuuna kakabsat, tati Apo, isuntot makaammo, kadagita nga sumarsaruno, nga addang kadagiti umay nga aldaw kan bulbulan. Isu nga kakabsat, He will provide direction. Amen ba mga kapatid? Amen? Na nakapimpintas nga mensahe. Ituloy tayo ito kakabsat. Ang ko kayat nga lipasan detoy. Kayat ko nga ituloy detoy. Tapnon ti kastag at adaragsak tayo nga mangitultuloy dito nga message kakabsat. Amen? So far, what have we learned? How does the Father sustain us? He provides. Anya digiti i-provide na? Number 1, wisdom. Number 2, supply for physical need. Number 3, resources for service. Tapno makapagserbi ka ti Apo. Number 4, restful sleep. Number 5, direction. Apo kakabsat. Takapimpintas ti gito yung abanag. Isu nga anak na ka ti Apo, hang kaumap-apal iti unbelievers. Hang nga digiti problema ti kitam. Kumita ka ti Ama. Look to the Father. He satisfieth the longing soul. He filleth the hungry soul with goodness. Every good and every perfect gift is from above. Isu nga oray mampay manong atawan, ti itad ti Apo kang ka, kabailan na ka nga sustenaran kakabsat. Anyaman ti tawon mo ita, 51, 52, 53, kabailan na ka ti Apo nga sustenaran. Sikli 1, sikli 2, sikli 3, Heavenly 1, Heavenly 2, Heavenly 3, ano di Heavenly? 70. Uray ka nakapay ti 15 years, God can sustain you. Digiti ti promise na kada tayo kakabsat. Amen? Wow. Isu nga da kayo nga nabendisyonan, ag-comment kay dita yan ta Facebook. Amen, amen, amen. Kunam, tap nun ti kastakat adadda nga sang ayunam. Digiti nga sasa uti Apo kakabsat. Amen?